Fundasaun Alola hamutuk ho parseiru Timor Aid ho UN Women realiza Fórum Tais ne'ebé partisipa husi soru-na'in 70 husi munisípiu neen atu prezerva tais nu'udar identidade Timor nian. Bainhira remata serimónia Fórum Tais, CEO Fundasaun Alola, Maria Imaculada Guterres, ba jornalista iha salaun Sentru Formasaun João Paulo II Comoro, Kinta ne'e dehan, atividade ohin bolu Fórum Tais ba iha rede soru-na'in nian ba tinan ida-ne'e. Nia dehan programa ne'e hahú iha tinan 2019, no sei remata iha tinan oin. Realiza atividade ne'e ho objetivu ida mak atu empodera sira no oinsá mak hakbiit inan soru-na'in sira hodi bele halo mós advokasia iha sira-nia servisu. Sira mós estabelese ona rede soru-na'in hanaran Ita Mak Rede, ne'ebé mak estabelese iha Pateo. Iha fatin hanesan, Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Jorge Soares Cristóvão dehan, atividade Fórum Tais tinan ne'e hetan partisipasaun husi inan soru-na'in sira husi munisípiu neen ne'ebé mak partisipa eventu ne'e. Nune'e mós reprezentante UN Women iha Timor-Leste, Nisita Satyam, agradese ba Sekretáriu Estadu Arte no Kultura ne'ebé mak marka prezensa hodi halo abertura ba programa Fórum Soru Tais ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.